Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chvngma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, shànshér kàrurì nvng mvkón zaywacèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq shvra bóí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe kaq svng Merry Christmas. Shvngbe svng pà mvrá. Gvray jejú kaq svng nv̀mlat oqà waí. Yalvbán nø longzacè tuqlv́m pvt dvgǿshì we nar, vbì lvbán wa we nar svng gong bǿshà. Dvni tashìlv́m gvray mòngkà tiqtut, Esaya 7 tut, 10 ciq kèní 14 ciq. Namaq svng mvshv́r pvrá tiq lòng èzí daqnønge. Èyv̀ngnøng chø̀myoré vjø̀ng tiq mèí angcè tiq pè rí lúngòe. Ang bø̀ng nø Emanuel wa tǿ lúngòe. Vní tut, Roma 1 tut, 1 ciq kèní 7 ciq. Ang bø̀ng dvpvt rvt nø dvcì vrv̀m dvhø̀ taqkèní kv́m dvtvrà svng vtoò nø cv̀n we vsvng la vl long dø shvngøtlv́m rvt ang taqkèní jejú nvng dvzv́r bv̀nlì vyā nøngmaqí lún bǿshà wae. Vshø̀m tut, Mati dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut, 18 ciq kèní 24 ciq hø Yesu gv̀l we dang. Dèni nø Mesia svng dvbù nøtní shvlá vtvngcè vtolv́m dvpvt dvshvt we mòngkà íe. Dèni mòngkà tiqtut taq Ahazi koqkv́m pèò mvshv́r taqkèní cv̄nshìlv́m shvdúm we dang gø íe. Vháng vtvng pè gvray gønshaq angkàng dvciqciq cúnshì we pùngbvng ngòr dvgùng vl we gvray kaq svng vlǿmshìlv́m mvdv̀mø vsvng rìò shánøt svng vlǿmshì we dang nø gønshaq vmv́nglv́m dang íe. Ya Krismas rvtø̀ kàngpè Yesu Kristu rvgaq mvdv̀mø tuq ra we ínìgø nøngmaq dvpvt ang dvjø̄m màvl. Yadø í lòng svng nøngmaqí vgv́m ràe wa lòng svng shvdúm we íe. Solomon koqkv́m pè shì bǿì mèpvng angò mungdv̀n vní ka tø̀n gvyaq gvrv́nshì bǿì. Yerusalem wamà taq cel vtùá mà we ínìgø mvdv́ngkéò we í rvt Yerusalem svng ang ngang nø gvrayí dvbvnglv́m røtshìlv́m dvtúòe. Ahazi koqkv́m pè nvng Basharì gvzá svre nø v̄le. Dawi rapmí Siria celcèrì nø Efraim celcèrì nvng tiqmvnú wáshìe wakà tá bǿà kvt Ahazi nvng ang Basharì nøt nø nv̀mbøng í mvlø̀ng shǿngrì vdø̄rò padø vdv̄rkéòe wae. Esaya 7 tut 2 ciq. Gvrayí Esaya svng yadø a lòe. Nvcè pè shvyashøm nvng èdishì sórí laqtun zv́rshú pè rvmá hv́ng svng di tvrà shvnang mvdv̀m tiqdøm kèní vyø̄ we tiqkùng mvtu yv́ng Ahazi svng nàhǿm v́mshò nø ang svng yadø èvlshò. Nàyáshì nø shoq màwá èvl mèsvreni mvyǿ wa dǿ we svmì tø̀m vní tut wa í we Siria vsvng Rezin nvng Remalia angcè pè vhárshì we shvmná høp lòng rvt nø nøt mènàmv́ngni kagǿ svng gø dvbvng røtshìlv́m mèwanøngni nà nvng nà Basharì shvlut weí shvlutlv́m íe. Gvray kaq vlǿmshìlv́m kv́mnøt tvrà shvdøngshìnøng a lòe. Iwe Ahazi koqkv́m pè nø namaq kv́mnøt taq ngv̀ng døng dø mèripnøng kvtkèní nø namaqí mèzv́n lóngnøng wae. Esaya 7 tut 9 ciq. Ahazi koqkv́m pè nø gvray kaq svng vlǿmshì we mø̀í Siria svng nìlè dvbvng røtshì we íe. Namaq kv́mnøt taq ngv̀ng døng dø mèripnøng kvtkèní nø namaqí mèzv́n lóngnøng wa Ahazi koqkv́m pè yadø shø̀n we nø gvray kaq shvyǿm we dang íe. Iwe gvray gø ang dang ang tvrà laq dì. Kà dvtutshúrì gø ang tvrà dang ang laq dì. Ngà gø ngà dang ngà tvrà dìlv́m íe wa kà íe. Ang nø Siria nvng vrashìshaq vtoq tipshaq í rvt wa we íe. Kà dvtutshú Esaya nø nøt gvzá mvbyo bǿì. Ahaza koqkv́mí wedø wàò we dang svng gvray kaq svng vtù we dang svng kà dvtutshú Esayaí shá bǿà rvt ang nø gvzá nøt mvbyo bǿì. Esayaí yadø a lòe. Dawi rvpmè ètánøng, namaqí vsvng tø̀nnøt kaq nàløtnøng lòng màrv̄m ma. Gvray tø̀nnøt svng gø namaqí nàløtnøng ni ma. Ang vdè íni namaq svng mvshv́lpvrá tiq lòng èzí daqnønge. Gvrayí èyv̀ngnøng, chø̀myoré vjø̀ng tiq mèí angcè tiq pè rí lóngòe, ang bø̀ng nø Emanuel wa tǿ lóngòe wae. Esaya 7 tut 14 ciq. Dèni Mati dvbùshv̀ng mòngkà taq vkàngpè ang dvzv́r tiq gǿí yupnv́ng taq ang svng dvtánshì nø yadø a lòe. Dawi pvlí pvlaq Yosepmè, nà svng vdánshìshaq mè Mari nø nà chø̀mmè wáshìlv́m lòng dang mèdvtiqshìni, pàwálv́m wani ang góng taq cv̀mré ríò lòng nø shànshér pvlacè taqkèní íe. Yosep nvng Mari svng chv́ng kàngpè svng vtolv́m ang mvtú svng dvtan bǿà. Welòng svng Mari nø cipnøt ni gvray nøt dvlaq í daq wa nø vtoòe. Dèni mòngkà taq Yosep nø døngman we vsvng íe wa nø shvngøtne, shvdúme. Yuda rìò dvrá taq chø̀myoré vjø̀ng í we zv̀ngkwe lála mvlúnò nìnø angmaqí wemè svng angpè chø̀mpv́ngkà yv́ng tø̄lvtnò nø angmaq mvrìng lvngàré rìí ang svng lóngí cungshi wvp ràe. Pàwálv́m wani ang nø angpè chø̀m taq vl dvgvp góngnv̄m mè wáshì we íe. Israel vsvng rì vdòng taq shvraq màchaq bv̀nlì wà bǿà. Mvgvm we yalòng svng nø namaq vdòng taqkèní yadøni dvshv́r ràe. Dvrá dvshat 22 tut 20 ciq kèní 21 ciq taq yv́ng lúnshìe. Mari nø Yosep svng dánshì bǿì mèpvng angní shìni màshvzøngshì dvgvp ang nø shànshér pvlacè taqkèní góngshvng mví we svng dǿm bǿà. Wekvt Yosep nø døngman vsvng í nø ang svng shvraqchaq màmvyǿ rvt mvyø̀n ní ang svng gollv́m dvdvm lúngà. Yadø dvdvmò nø gvzá nøt shuk nø vl we rvtø̀ taq vkàngpè ang dvzv́r tiq gǿ nø yupnv́ng taq ang svng dvtánshì nø yadø a lòe. Dawi pvlí pvlaq pè Yosepmè, nà svng vdánshìshaq mè Mari nø nà chø̀mmè wáshìlv́m lòng dang mèdvtiqshìni pàwálv́m wani ang góng taq cv̀mré ríò lòng nø shànshér pvlacè taqkèní íe. Yosep nø Mari døni vdèí dvdvmò we dang, vdè nøtshø̀m we dang svng gólò nø kàngpè dvtú we kaq svng angí pàmvracè vto bǿà lòng svng shá lúnshìe. Mòngkà ní tut taq dvzv́r Poloí Roma shvngø̀mré rì kaq svng dvshvt dvtú shvngøt we íe. Yakà nø dvbùshv̀ng mòngkà wa lòng nø Gvray angcè pè kaq wa we íe. Angò shagóng dang svng ègùnò nìnø shànshér we pvlacè dang taq ang nø shì yv́ng kèní jórnònggùn vl dø zùn lúngì pè í rvt ang nø Gvray angcè pè í we dvtv́n daqà pè nøngmaq vkàngpè Yesu Kristu ni íá ìe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Namaq svng mvshv́lpvrá tiq lòng èzí daqnønge. Ang bø̀ng dvpvt rvtnø dvcì vrv̀m dvhø̀ taqkèní kv́mnøt tvrà svng vtoò nø cv̀n we vsvng la vl long dø shvngøtlv́m rvt ang taqkèní jejú nvng dvzv́l bv̀nlì vyā nøngmaqí lún bǿshà wa we íe. Dèni mòngkà tiqtut taq Esayaí Gvray kaq svng vlǿmshìlv́m, Gvray kaq kv́mnøt wáshìlv́m dvpvt nv̀nggùn zíò we, shvdúmò we dang svng màtōòe. Dvbùshv̀ng mòngkà, Mati dvbùshv̀ng mòngkà taq Yosep nvng Marií nø Gvray angcè pè lòngzàcè kaq svng Gvrayí dvtú we dang svng pàmvrácè vtō bǿà yalòng rvtnø dèni mòngkà nø vsvng í ráì we dang svng dvtanshì we íe. Wervtnø nøngmaq kv́mì we rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m gø Mari nvng Yosep døni cipshì nøtní Gvrayí dvtú we dang, Gvrayí nøngmaq svng kadø dø shvgúng we dang svng nøngmaq vtolv́m rvt nøt taq zv́ngì yalòng dø tiqdvchá dvcì lvpat dvcìciq cúnshì we shànshér pvlàcè taqkèní nøngmaq gǿ vrv̀m dvpvt tvrà èshvrshà we dòng taq pàmvrácè nøngmaq cúnshì lúnlv́m Gvray mòngkà taqkèní dvbù we mòngzv̀r we lúnlv́m dvpvt shvngbeí gø̀nshaq lut we jejú svng lúnlv́m dvpvt pàmvrácè wa vtōì ang dvjøm vl we rvcv́ngcèrì laq í daq wvng nø dvshvt we kà íe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀r lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà. dvciqciq nòngø̀me. Kvt nø svra mungmiq yoí dvshvngò we svra bínò mòngkà svng tāshìlv́m wàí. Mònggv̀n dø̀ng rvcv́ng cèrìò nøt vlǿmrà svng rà vchaknge wa we svrabín koqkvm pè Francis ò døm we mòngkà. Svrabín koqkvm pè Francis taqkèní wajø shvla we nvng wise màshvla we tvrà wa we dang kèní shvngøt dvtú we taq hope wa we nøt vlǿmrà dang svng gø shvngøt dvtú nø nònggùn zi we íe. Svrabín koqkvm pè Francis taqkèní theological wajø wa we dang vshø̀m dang vl we nvng faith, hope, love taqkèní døm we taq nøt yòlv́m tvrà sadness wa we tvrà svng wa dí vdu we dang svng gø tvnùng we íe. Nøngmaqò lvpat tvrà angshvr pv́ngshì we taqkèní lvpat be we angni høqshaq lvpat tvrà yv̀nggùng nø vjú vl dø cúnshì mvlú nì we í nìnø nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nø kadø í we rvt lvpat cúnshàì we tvrà svng vrá dvtøpshìlv́m shvdǿm we gø íe. Svrabín koqkvm pè Benedict 16 vbat taq gø nøt vlǿmrà mv̀nggá màvl dø lvpat cúnshì we vsvng rì nø dvgá dø shvla we tvrà rì svng gø gvyaqshì dvzv́r we mvtaq vdèò lvpat tvrà svng gø vba dvtv̀l døni dvzøshì we íe wa nø dvtú rà we kà gø vl we íe. Nøngmaqò lvpat tvrà rì svng shvla we tvrà kèní shvnvp dvgǿshàì we nø lv̀ngdø̀m rvtø̀ taqø wedøni shvla we angshí angwvt rì svng vtoshì lún we lvpat tvrà rì ni í longe. Wervtnø hope wa we nøt vlǿmrà gv́lshì we nø theological wajø tiq lòng ni í nø Gvray yv́ng kèní tuq ra we jejú gø̀mpaq í we dang svng døm we íe. Saint Paul shø̀n yà ngì we kà taq la Yesu Kristu shì yv́ng kèní mvzun yv̀ng we í nìnø nøngmaqò kv́mnøt tvrà nø vwa dø lvjøm mvvl we í yv̀m we nvng nøngmaq shvngbe nø mvrà dǿng taq wani vl vdu long we svng gø shvdøm rà we íe. Svrabín koqkvm pè taqkèní Gvrayò dvsházā shóngnøt zi we tvrà nø nøngmaqò dòngnøt mvcø̀n taq téwa vshøp we dang vrá nø vlíá mì we rvtø̀ rì taq màshvla we mvrà vlíshì we tvrà svng gvm nø tǿnshì shalv́m dang shvdǿm we íe. Svrabín koqkvm pè taqkèní nøngmaq kaq svng nøngmaq shvnvng gurgur taq nøt dvt nøt vtvng we nvng lvpat tvrà svng vcǿm zíshì we vsvng rì kadvngshì vl we ínìgø nøt dvzaqshì we taqkèní rvnaq we yaqdø̀ng rvtø̀ rì svng vlē lú nò we dang shvdǿm we íe. Svrabín koqkvm pè taqkèní rvcv́ng cèrì kaq svng vdèò shvrúng nøt lvpat tvnù mv̀nggá nøt vlǿmrà jejú rì svng Gvray yv́ng kèní røtshàì nø døngman we nøt mvcø̀n rì taqkèní cúnshìlv́m shvdǿm we íe. Zv̀n dvtut kadvgvp gø bǿnsháshì we tvrà rì taq Gvray nø nøngmaq nvng tiqdø vl we tvrà rì svng cíngsháì nø shì lòng nø nøngmaq kaq svng dv́ng lún we mø̀í lòng svng dvtu nø shvdǿm we íe. Màdø̀ng tvrà shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀nglap tvrà mv̀nggá ngà tiq gø wa bø̀n mvtá. Nà jòr nònggùn kung ngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀nchvt rì dvhø̀ màtø̀l màyuq màlíng dø. Ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀ nøt shvlø̀m mànà bùmà. Shànshér pvlacè nà svng tvlengshø. Nvrv̀m nøt mvcø̀n svng pè ngà tiq gúng køp í nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m yà vrv̀m pvlacè í èshvla. Zø̀ we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gø wa mègwvrá nø shànshér pvlacè ngv̀ng dv̀ng we kv́m dø dètè ngà. tiq gø wa bø̀n mvtá. Nà jòr nònggùn kùngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀nchvt rì dvhø̀, màtvl màyvp màlíng dø. Ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀, nøt shèlø̀m mànà bø̀ngà. Shànshér pvlacè, nà svng tvlengshø̀m. Nvrv̀m nøt mvcø̀n cv̀ng we, ngà tiq góng køp mì nà svng, noqngø̀m mèní vrv̀m, yà vrv̀m, pvlacè í èshø̀nglá, dø we rvgaq mvdv̀mø, ngà tiq gø wa mègwvrá nø, shànshér pvlacè, ngàng dv̀ng we, kv́mnøt dètèngà. Lv̀ngdø̀m angní hø, nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe, ngà tiq góng køp mì nà svng, noqngø̀m mèní vrv̀m, yà vrv̀m, pvlacè í èshø̀nglá, dø we rvgaq mvdv̀mø, ngà tiq gø wa mègwvrá nø, shànshér pvlacè, ngàng dv̀ng we, kv́mnøt dètèngà. Lv̀ngdø̀m angní hø, èshø̀nglá. Lv̀ngdø̀m angní hø, èshø̀nglá. Vkvt rá tiqkvt shànshér kàrurì taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni taq nø màbúng we laqyà vní dvng svng dvshv̀nglv́m íe. Gvray dvrá svng màpǿò rìí vrá rá lòng svng mvcv̀nò. Mvrà wàò rì tvrà taq gø mvré. Zeshirì rúngdvng taq gø mvrúng. Vsvng wegǿ í nø èshøt ègv̀n lúnòe. Wegǿ nøt shvrúng lùng nø Gvray dvrá taq lè í nø dvrá welùng svng vyv́ng yaqdø̀ng ø̀ng í dvdv̀mò nø dvmv̀nòe. Wegǿ nø tìwvng shvnvngø vkvtshaq shǿng dø í nø angcvp gø màdá. Ang rvtø̄ vhø̄m ra ke angshí gø shí lung we shǿngtø̀ng nvng vbunge. Angí wàò dv́ngte taq gø rø̀rkéòe. Gvray dvrá svng màpǿò rì nø wedø mø̀í. Angmaq nø nv̀ngbø̀ngí dvcv̄rò we kaqsǿng dø lè íe. Wedø í rvt Gvray dvrá svng màpǿò rì nø kàngélv́m yv́ng rip mvzaqshì lúng. Mvrà wa vsvng rì gø døngman rì dvkǿmshì yv́ng v́l màzaqshì lúng. Kadø íe wani døngman rì tvrà nø Gvrayí sháòe. Gvray dvrá svng màpǿò rì tvrà nø vcv̀r vmv̀ngv̄me. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngma mvdv̀m yv́ng tá bǿshà we Gvray mòngkà døni nà ngà gø tìwvng shvnvng yv́ng vkvtshaq shǿng døni ang rvtø̄ vhø̄m ra ke angshí shí lung we shǿngtø̀ng nvng vbúng dø dvzaqshìlv́m wàí wvng nø shvngbe svng nònggùn zi mvyø̀nge. Ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvrayí laq èshvmv̄nàò. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywa taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng rá.